Okay, let's continue here mga ka-partners. Dahil si Brel gaano Ano? na? Oh. Nanyan. Yan si Brel. Yung pinagsasasabi niya. Madilim Yay. lang mga ka-partners. Gusto lang rin tangulong ka rin. Pata, kaya lang. Bang tidim lang. Oh, ito ka-partners. Partners. Yan mga ka-partners. Kain na. Dito na tayo sa loob. Kain na. Dahil si Brel nang gugulo. Ayun siya. Hi. Hi ka sa mga ka-partners, Bel. Hi. Busy siya. Bye-bye. Kain po muna. Bye-bye. Papay. Pero masarap. Bye-bye. 1, 2, picture tayo. 1, 2. Smile. Bel, 1, 2, 3, waki. Bel. Ayaw niya. Bala, Bel. Waki. Alas 9 pa pala. Lang sa lumalan lang. Nga pala ito pangkay. I love you. Uy, sarap naman niya. Ang sweet. Dali ka laalala ka. Kasi mga tramsik yung sabo. Ay, may initan ka dito, dibe? Hat dito. Hat. Doon ka. Kita ka karetan kay Angkay. Nye. Miss Appleberry. Miss Appleberry. Kita ang Miss Appleberry. That's me. Pakana mo lang ng ka-partners. Mamam. Mamam, please. Ngit. Open. Ay! Sorry! Sorry! Ebisa! Ebisa yay! Ebisa pen. Okay, style mo ah. Asin yung hat, yun yung oil, yun yung hat. Dali, di lara. Ah, Kita powder. hindi naman po maulan, pero nasa loob lang tayo. Abaga, hindi naman nalaisipan na inabandon na natin yung fire natin doon. Ne? May patempog tayo doon. Mamaya, be, matulog ka na. Tapos magliligpit ka ng tatang doon. Appleberry. Appleberry, that's me. Ano, di ganun na lang. Ganun na lang setup natin. Bukas. Ano yun na natin yung... Ito ba yung maasim? Na? Agisa mo pala yung tom yum eh. Antay pusit. Dikin, dakalapos in. Ay, wow, maasim na. Ano ba na yung sabot? Mas gusto mo yung tom yum? Mas gusto mo yung tom yum? Tom yum? Tom yum. Yum. Yum? Tom yum? Magtanggal na tayo. Tapos mag-day-use na lang tayo. No? Ang talata ng
Kita na mga talang-talang ang Lunes. Kay bigla mag-uran. Mamulit ka pa. Weapon. Apay ni sure ball niya mo. Card. Sun. Sunny? Sunny! Hmm. Yung sun? Yung sun? Sun daw, sun. Say sun. Sun? Sun daw. Mana ning sun? Yung sun? Pali mapali. Sun? Sun! Kadalamdom? Primitive eh. Primitive tayo, Nebel. Doon ka, ka malikot, anak. Kunin mo yung mga, baka na mo rin kapangers ka rin kay ang plate. Tadi naman. Napali ako naman kasi naman yung kain. Ilo, pwede ito. Basura ito, basura. Oh, kunin mo itong plate mo na color green. Show me green. Show me yung green kang mama. Ay, may itang green. Try again. Whoop. Try again. Yes, good job. Give me kay color. Lagi tanong ko din kay mami Kulere. nung imawag sa ilang panyawag mo. Wow, nya nga. Alis may bangli na lang. Maslam-slam mo rin kay. Yan, kailan lang. Violet. It's red. Maluto. It's green. Verde. Mika, verde. Green. Birdie. Green. Yeah? Verde. Maluto. Red. Di ba niya, Dad? Birdie. Verde yung kain, eh. Violet. Kulay ubi. Kulay green. Verde. Verde. Green. Green. Violet. Green. Tandaan na mo labi. Puta mo lang kukuto. O, yaong tetes mo eh. Green po. Ika na ano yan ang bata. Mama, mawapin naman baso yan. Baso. Ang mukhang tali, mama. Ang baso. Yes. Baso. I love you too. Kasweet naman ni baby namin. Nano ka nung lagyo mo, Bea? Na lagyo, mama. Mama na lagyo. Tatang na lagyo. We kagaling. And we are the Kapagners. Bra. My name is Brabral. Brad. My name Brad. is Mama. Kailangan nang gagagamatan na yan. Mga nervous ko. Ika kanyan eh. Muna ika kanyan. Makatono na eh. Pagka naame pa. My name is Brabral. My name is Mama. Oh. My name is Tatang. O ika. Brel, Brel, Mama Tang. Ne? My name is Tip Tip. My name is Tang Tang. Diba? Itang kahit Di ba may extra kalon na hindi mo ginamit? Sana inilatag mo na lang dito sa Kenny para siguradong niya tama kay. Sayang niya. Aray! Oh! Bebe. Baba. Kid. Nanong warang burina. Pada mo na yan.